La imagen de la tarde fue la de la lluvia y a partir de ese momento también muchos problemas que tuvieron que vivir con provincianos. Así estaban las calles por la cantidad de agua caída, prácticamente anegadas. De vereda a vereda se hacía imposible el tránsito peatonal y en algunas arterias hasta el vehicular. Cerca de Barrio Este 2, calles Viamonte, Bulnes, varios micros de las empresas que hacen recorrido por esa zona tuvieron que desviar y algunos detener y esperar justamente la marcha de los mismos hasta que las aguas pudieran bajar y dejar casi normal, porque no lo hicieron del todo, las principales arterias. Esto es lo que ocurrió durante la tarde. Miren ustedes el caudal de agua en uno de los canales, lo que habla también de la cantidad de lluvia caída en muy poco tiempo que afectó en forma dispar a la capital y también al interior. Estamos hablando del horario para muchos chicos de la salida de las escuelas, de los colegios, por los que muchos tuvieron que salir no solo empapados, porque ya las mamás y papás los estuvieron esperando, sino mojarse completamente, zapatos, zapatillas, para cruzar. Muchos de ellos, por supuesto, viven cerca de los establecimientos para llegar a sus hogares. Pero esta era la situación vivida. Algunas de las calles muestran entonces la cantidad de agua que dejó la zona norte de la provincia, que fue una de las más problemáticas. Como decíamos, y ustedes veían también, no solo problemas para el tránsito, en algunas de las cuadras con los vehículos se podía pasar, pero en otras directamente para los peatones fue imposible armarse de paciencia y esperar. Fue la única solución que tuvieron durante la tarde. En muchos sectores este era el panorama, muchas esquinas, y ustedes ven ahí a la gente del lugar seguramente transitando para ir hasta una vivienda cercana. Así estaban las calles. Estos son registros de lo que ocurrió en San Miguel de Tucumán durante la tarde de hoy. Lluvia que comenzó en algunos lugares cerca de las 4:30 y se extendió hasta pasadas las 18. La zona de Villa Luján es la que tenemos en pantalla también. Especialmente en calle Jujuy al 3000, como dice, por supuesto. También esto es un riesgo, lo que estamos viendo, los chicos detrás del auto, en una subida, donde si no se logra frenar el vehículo se vuelve hacia atrás. Algunas de las cosas que nos pasan y reacciones que son irresponsables. Lo importante es tratar de prevenir y no cruzar si no hay seguridad. Y sobre todo cuando hay vehículos ya de varios años en cuanto a los modelos que pueden tener mayores problemas que otros, o los escapes muy bajos de algunas unidades justamente que pueden tener, como decíamos, inconvenientes. Esto parece la zona del canal, el Camino del Perú, que divide la ciudad de Yerba Buena con San Miguel de Tucumán. Bueno, la imagen se repitió entonces durante la tarde en muchos, justamente decíamos, de los puntos más importantes en la capital provincial.